gigantes así que todos lo escuchaban. Era tan asqueroso que de adentro de las orejas le salían dos brazos largos y finitos. Ay, que solo le permitía cazar ratones. Y de esa pelota llena de pelo salían dos patitas. Y que no lo dejaban moverse del lugar. El monstruo peludo tenía pelos por todas partes. ¿Dónde se imaginan que pueda tener pelos el monstruo? En la espalda, ¿dónde más? En la panza, seguro. En la panza, tenía pelos en el ombligo, la asqueroso. Pelos que le salían así, chico, con moco y todo, así. Pelos que le salían de adentro de los ojos, miren. Pelos de adentro de las orejas. ¿Dónde se las tenía? Sí, tenía. Era asquerosamente peludo. Y este cuento empieza así. En una cueva muy, muy gris y misteriosa, vivía un monstruo peludo. Y un monstruo peludo se asomaba todas las tardes a la puerta de su cueva y decía: ¡Ay, estoy harto de comer ratones! ¡Lo único que pasa por aquí son ratones! Y no pasaba otra cosa que no fueran ratones. Pero una mañana muy linda, llena de sol, un caballo, y encima del caballo un rey un poco distraído, que había salido a dar una vuelta por el medio del bosque, y adivinen qué. Se perdió. Y fue a ver a la cueva del monstruo peludo. Y el monstruo peludo lo agarró por atrás y le dijo: ¡Ay, al final algo rico para comer, que no sean ratones! ¡Qué sabrosito! El rey, chicos, que quería demostrar que no tenía miedo, estaba de acá. ¿Me saca la manito peluda de encima? ¡Me tienes chucho! Para nada, te tengo miedo. ¿Me saca la manito de encima? ¡Te voy a comer! No te conviene comerme a mí, porque... ¿sabés que en el barrio Lomas del Golf hay unos niñitos re sabrosos? Sí, tienen caritas pegadas de chupetín y guardan miguitas de pan en los bolsillos. Y en este momento están arriba de un colectivo. Si vos me dejás ir a buscarlo, yo te prometo que el primer nenito tierno que encuentre te lo traigo. ¡Suena rico eso! El monstruo peludo, que era peludo pero no sonso, tomó una soga, le ató un pie al rey, una, dos, tres vueltas, tiró y le dijo: ¡No intentes escaparte! ¡Mira que te voy a estar mirando y escuchando! Sí, sí, te prometo que sí. Así que el rey subió al caballo y cuando llegó a la mitad del bosque, lo primero que hizo, ¿qué fue? Sí, quererse sacar la soga. ¡Te estoy mirando! Cuando llegó a la parte más clara del bosque, se dio cuenta que de allá, de arriba del castillo, venía bajando su hija, la princesa Lucila, que era recanchera, venía: ¡Vení, sana, mi Lola! ¡Lucila!, le dijo al rey. ¿Cuántas veces te tengo dicho que no te escapes del castillo a comprar golosinas? ¡Ay, pa, qué mala onda! ¿Qué te pasó, pa? No sabes lo que me pasó. Me perdí en medio bosque y me agarré el cuerpo. ¡Ay, pa, no te entiendo nada! ¡Trae esa niña para aquí! ¡Ay, pa, qué copi! ¡Llévame, porfa, llévame! ¡Hola! Tanto insistió Lucila, que fueron los dos en el caballo. Cuando llegaron a la cueva del monstruo peludo, el monstruo peludo, desatándole la soga al rey, le dijo: ¡Y tú, vete inmediatamente de aquí! Y el rey la dejó sola, Lucila. Pero Lucila era re canchera, chinaca. No le tenía miedo a nadie. El monstruo que la miraba y le dice: ¡No me tienes chucho! Con esa cara de cucurucho. No pareces muy feliz. Porque me pica la nariz. Estás jugando conmigo y con la pelota de tu ombligo. Mira que a mí no me engañas. Te crecerán las pestañas. ¡Basta con eso! Te huele la fiesta a queso. No le gustaba nada que le tomaran el pelo. Mucho más el que tenía tantos pelos para que le tomaran. Así que de rabia, chicos, se empezó a hinchar y le dijo:
¡Basta con esta historia! ¡Maldita zanahoria! ¿De rabia? Sí. Se hinchó tanto, tanto que adivinen qué pasó. Explotó. ¡Explotó! Explotaron millones de pedacitos de colores. Y de adentro de todas esas millones de pedacitos de colores, ¡ay, qué lindo! Y en los tripas. ¡No! ¡Apareció un prince! Ay, a ustedes que son más grandes saben lo lindo que era. Divino. Y Lucila se reenamoró cuando lo vio. Y le dijo, ¡oh, Lucila! ¡Mi cielito! ¡Nuestro amor es infinito! Estoy enamorado. Me has entusiasmado. Estuve aquí muchos años. Quisiera darme un baño. Yo te escucho, pero antes me ducho. Oh, Lucila se reenamoró y se fueron acercando despacito los dos así. Cuando estaban cerquita lo mismo. Y otra vez. ¿Y adivinen qué pasó? Sí, se dieron un piquito de amor. Y cuando se dieron un piquito de amor, los millones de pedacitos de colores se unieron y formaron una mariposa gigante, y por allá andan, volando, nunca más se los vio. Re feliz. Colorado, este pelo, digo, este cuento, ha terminado. ¡Aplauso! ¡Aplauso! ¡Aplauso!